Zo spevnosťu môžeme tvrdiť, že perší Rusnáci 1745 roku prišli na kostelisko i tak so svojima familijami vdereli fundament Kerestúru. Kerestúrska pustára bola mala, podvodná i nebola najprikladnejšia za kolonizáciu. Ale s ohľadom na obstaviny i úslovia, pod ktorými prišli, naši didové rachovali, že i taká žem bude dosť dobrá, bo ich tu nikto nevolal, na nich nikto nerachoval. Prišli, zjavili še nespodzivano, ilegálno. Práve preto, že od takej žemy ani neodmahali. Za nich bolo hlavné na ich otaľ nikto nevyháňa. Za nich i taká žem značila nový život, nový dom. Prekljati da se, 100 raz prekljati i 100 raz svjati. Blahosloveni naj vam plod čereva ženi do koseliska pustari koren puščeni. Jedenac bidni, ordi glavi bez druga, bez zastave. Jedenac prosti, udobni handri s praznim žalutkom, zo shriptom smutkom. Za čarnu brazdu čarni mandri, za hrutku soli tisjač bolji, za hrutku ženi kročaj njeni. Za zarju slunka son pestunka od kostkoh po koljena po pas, a mulja, sejki, solj i kvas. Z jednu u vodi, z drugu u blace, molitvu hredi budzenju lace. Jakševi ključka za renko blahe molitvo svijata, tuho pekeljna i prekljata. Jakševi ključka ked voda na pol vata, ked korč u špiku hrob pod motiku. Blahosloveni da se 100 raz i svjati i prekljati jedenač šmeli herni glavi puste i pustari. Blahosloveni da se, jak pri glukani postnih nari. Jedenac mutni herni, jedenac smutni berni. Od blahoslova do ašovaljem prikri slova, a od motiki do jeftiki na uskej međi perša čova. Od žemunici po perši hižni zveri jedina kljanka, zubi koleri. Blahosloveni da se i svijati i prekljati. Didove, braca, šestri, babi, na ljudskim vlasnomu znoju rabi. Sotonski svijati kosci hto otposci, sotonski svijati laca htovi povraca. O milostiva carice žemska, Marijo Terezijo, preco švabovi i pluh, i konja, i fertalje, slamjača, kudzelj i vinjica, a rusnakovi ljem motika i prazna obrošnjica. Švabovi hiža, pilka, korito, šekera, krava, a rusnak už od peljuški sluška. Bohovi Božu, carovi carsku arendu dava. Od cara do erara Mirku porjadnje zbera. Na cent mu každe brazdu mera. Zo ščola njihto znojnje ucera. Hto nje vitrima,